Lah masuk belum, Bang? Mano masuk ni? Ini berapa? Delapan. Iya. Lima, Bang. Ya. Berapa rasanya? 10. Ya. Ya. Ini ayam sikok. Campur lah adanya. Apa yang banyak? Yo, itu yo. Oh iya. Coba. Tadi. Ya. Super juga ini. Kecap belum? Ininya apa itu? Apa dia? Gorengan. Ini kopi ini panas ya. Minyak, minyak. Enam kan? Dah, sudah ni. Bakso apa? Bakso daging limo, super sikok. Enam empat. 16.